E whakaritea ana ngā uri o Ngāti Whakahemo ki te whakanui i te 100 tau o tō rātou whare tupuna a Tawake Moetahanga. Ko Te Pari o Rāwāhirua te maunga, ko Tākitimu te waka, ko Pongakawa te awa. Ko Tawake Moetahanga te whare nui, ko Tūwharewhaitaita te whare kai. Hei tā Bella Ngāwhika, ko tōna mahi nui ko te whakatikatika tēpu me ngā mahi o te kauta, ā, ko ia hoki te pōtiki o te komiti o te marae, e 17 tau tōna pakeke. Being a rangatahi, you have a different perspective on how you see the world, so it's really important to voice that and work alongside the koeke and the pakeke to get stuff done. E kawea mai i ā koutou tini āhuatanga. Tata ki te hekenga o ngā roimata, nā te mea, Ka kite ahau, ka titiro atu ahau ki ngā kuia, ngā kaumātua kua tae mai nei, ā mātou whanaunga, ko tēnei te rā tuatahi mō rātou ka hoki atu ki te kainga nei, tā rātou kainga. E ai ki te komiti o te marae o Pukehina, kua toru whakapaparanga ētehi whānau o Ngāti Whakahemo ake e ngaro ana i tō rātou marae. Ko te whakawhanaungatanga, nō konei koe. Ko tēnei tō tūrangawaewae, ko ngā pikitia i te pakitara, ō tīpuna hoki, so nau mai hoki mai ki tēnei tō whenua, tō marae hoki. He kaupapa whakahirahira hei hui a o mātou i te wā o te ora o te tangata, ā, ehara i te tangihanga, nō reira pai rawa te kaupapa nei ki te whakanui, ki te whakanui a Tawake Moetahanga. Ko ngā toronga maha o Ngāti Whakahemo ka whakaeke ki runga i a rātou. Hei tā Clarke Pirika o Ngāti Whakaue, e tika ana kia whakamana i te kaupapa. Hei whakamaumahara i a rātou, rātou nō konei a Ngāti Whakahemo, kua wehe atu ki te pō, me tātou e takahi ana te whenua nei. Kei tēnei taha Ngāti Whakahemo, ngā uri Maruahaera. He tino mahaki mātou. Mahaki ki ngā tāngata e tautoko ana, ngā iwi e tautoko ana, ngā waka hoki e tautoko ana mātou a Ngāti Whakahemo mō tēnei rā. whakahirahira ki a mātou. I think it's cool that the five whānau of Ngāti Whakahemo are together at once because often it's just one and two together, not all five of us. So that's really important but also seeing our Pākehā whānau that are up at our um, urupā o Reiwhata that come down yesterday to celebrate Tawake Moetāhanga is really important to us. Kua toro atu ngā ringa o Ngāti Whakahemo ki a Te Arawa whānui, ā, ki ōna ake hoki, hei oranga mō ngā tau 100 kei mua. Te Kawa Paora, māu kaha. Ko te reo te take.